Nuevamente bon bini den nos programa Herencia. Awe un programa ku dos tópiko. E promé parti di nos programa nos ta dediká na un dokumental, parti di un seri, e promé di un seri di dokumental ku Pacheco Domacassé a yega di traha. Pacheco Domacassé, persona hopi konosí den komunidat di Antia, un boneriano, Akinan el a nase. El a traha un dokumental titulá Boneriano Hòmber di Laman. Esei ta den e promé parti. Den e di dos parti di Herensia nos ta bai dediká atenshon na Izaline Calister, konosido kantante ku a musikalisá un kuenta típiko di Boneiru, e kuenta, e storia di Kechin. Promé laga nos bai pa mensahe di nos spònsernan. Pacheco Domacassé ta un boneriano ku a sobresalí hopi na Kòrsou. E tabata por ehèmpel hefe di e sekshon di kultura di Kòrsou. El a produsí masha hopi obra di teatro, i tambe dokumental pa televishon, tambe pelíkula pa televishon manera Boca San Antonio. Na aña 1998 Pacheco Domacassé a bin Boneiru kaminda el a hasi grabashon pa un dokumental, un seri di kuater dokumental dediká na nabegashon di bonerianonan. Ta trata di e dokumental Boneriano Hòmber di Laman. Nunka e dokumental aki no a pasa na televishon. Esaki ta e promé biaha. Nos haña permit di Pacheco Domacassé pa kua nos ta gradisido pa pasa e seri aki den kuater pida. Pues e sima aki i tambe den e simannan ku ta bin nos lo kompartí e programa Herensia pone di tal forma ku e promé parti di e programanan ei ta dediká na Boneriano. Hòmber di laman. Kada be mi despedí di mi isla tan stimá, tristesa mi ta sinti na tur momentu, tur lugá. I n'e momentu ku mi mira solo bisa te mañan, nostalgia mi ta sinti di mi isla adorá. Boneiru, kuna di mi hubentut, testigu muda di mi legria, tristesa i soledat. Sonido kla mi ta sinti di bo ola na e lamá, promesa firme mi ta hiba den mi alma bon wardá. Promesa ku m'a kumpli fo'i momentu m'a alehá. Ku aunke leu destino a hiba mi, lo bo ser semper rekordá. Awa ta bida, laman ta sobrebibensha, miéntras ku laman ku forsa di boluntat ta progreso. Un bèrdat ku sigur sigur durante tur tempu i tempu a konta muchu mas pa e boneriano ku pa kualke di e otro pueblonan antiano hulandes. Pues, for di e promé momento ku e promé habitantenan, indjannan arkeako, a pone pia na tera i hasi Boneiru nan tera madre, Destino di e boneriano a keda grandemente mará na e laman ku tabata i ta rondoná su isla. Di tal grado ku sin duda nos lo por titulá esun ku destino a dera su lombrishi den suela di e isla madre aki komo Boneriano Hòmber di Laman. Echo ta ku den kurso di historia ta dos grupo di indjan a pobla teritorio di Boneiru. E promé grupo, indiká komo indjannan arkeako, Ta okupá e isla di Boneiru mas o ménos 3300 aña pasá, prosedente di Venezuela i tambe Kòrsou. Nan a biba na un level di buska kuminda dia pa dia. Ban den e mondi, buska yuana, bai den laman, buska karkó, buska kref, buska kon diferente piská, tortuga, diferente kuminda di laman. E promé lugá ku e indjannan arkeoko a biba ta Lagun. Skoementu di e lugá aki ta prueba di e echo ku laman tabata forma un faktor esensial i determinante den nan lucha di sobrebibensha. Dor ku nan a buska kuminda dia pa dia, nan mester buska lugánan ku a tin hopi kuminda pa kome. E e na tur e islanan, partikularmente na Boneiru, un di e lugánan mas konsentrá ku kuminda pa buska ta serka e palemangelnan. Ora bo ta bai den e bainan manera di Lac of Gotomeer of Lagoen mes, ora bo ta bai mira asina tantu palemangel kresiendo aya, den e palemangel bo ta haña para, bo ta haña piská, bo ta haña kangreu, bo ta haña hopi kuminda konsentrá na un lugá. E di dos grupo di indjan ta kuminsá yega Boneiru mas o ménos 450 aña despues di Kristu. Eróneamente, e ta bai den historia bou di e nòmber Arowak en bes di Kaketio. Arowak ta un idioma e ta. Nan a papia un idioma ta yama Arawakan. Pero tin mils i mils di tribunan na Sud America te den Caribe cu a ta papia Arawakan. Pero nan cultura, nan tribu ta completamente diferente di nan ta nan ta di e tribu Caquetio, si. Ta trata aki di un grupo mucho mas desaroyá cu un sistema economico y politico social mas compleha. Henter nan perspectiva di bida tabata mas complica. No obstante, cu e indjan Caquetio, como habitante nobo di Boneiru, ta bay concentra su mes tambe riba agricultura, laman ta keda un factor decisivo pa su sobrevivencia. Mas aun, laman tabatin tambe un nificacion mucho mas profundo p'e, uno di índolo mágico-spiritual, miéntras ku su lugá preferí pa ekspresá esaki a traves di su pinturanan tabata e diferente kuebanan ku ta forma parti di ekologia di su isla. En base pintura indjan ku a ta representá bestia di laman. Tin pintura indjan ta representá tribon òf otro piská òf otro bestianan asina tambe. So nan a pinta ei tambe. I nos haña un tekening ku a ta mustra un tribon. Pensa, e no ta solamente por nifiká un tribon. E por nifiká spiritunan di tribon. E por nifiká e importansia di konekshon di tribonnan di laman ku nan komo un sorto di tribon riba tera. Bo ta komprondé e e mundo e kosmologi di indjannan pa komprondé nan konekshon ku laman tabata profundo riba un level spiritual. E relashon spiritual ku laman aki ta alkansá un dimenshon ekstremo na un di e momentonan mas krusial den bida di un ser humano. Esun di despedida di bida tereste. Ora nos a koba deramentu indjan i nos a haña skeletnan derá ku tinashi of erna, hopi bia un regalo di morto ta un djente tribon. E ora e konekshon ta mas pega. Ora bo ta haña nan den un deramentu i bo ta haña nan den un kueba ku pintura, bo ta haña e konekshon di religion òf sentimentu sagrado, sentimentu di bida despues di bida. Pero e importansha di laman pa e indjan boneriano tabata bai muchu mas aleu ainda. Pues. E laman tabata e kaminda ku a konektá e islanan. E ta e kaminda ku a konektá e islanan ku Venezuela. El a bira e lugá di interakshon. E indjannan a sinti, a komprondé e laman no solamente komo un lugá bashí, pero komo un kaminda grandi. Bèrdat ta ku via di e kaminda grandi aki, nan a hasi biahenan difísil pa nos komprondé awendia, teniendo kuenta ku grandura limitá di nan kanoanan i e distansha ku nan mester a kubri. aves y Las Roques, te Las Roques, nan a arkeolognan venezolano a descubri artefactonan cu nos estilo Corsou Boneiru. Y ora ta nifica cu nan a carga nan ceramicanan bay cu nan te aya tambe. Y esey ta mustra cu nan a biahe basta. Nos tin documento spañol ta bisa cu e indiannan tabatin contacto diario via di boto cu Venezuela. Diario. E realidadnan aki ta prueba dos hecho. Primeramente, e grandesa di e indian boneriano como marinero, homber baranca, conocedé y dominadó di biento, ola y laman. Segundamente, e papel krusial ku laman a hunga den eksistensha di e promé generashonnan di bonerianonan. Echo ta pues ku. Hende na e isla di Boneiru a yega e isla riba laman. Nan a biba riba e isla na e promé añanan dor di laman. Nan a sirbiví ku konekshon di sobre e mundo riba laman. E laman semper tabata e sanger, e corazon di nan bida. E ora nan ta desaroyá, e europeonan a cuminsa bini, e africanonan a cuminsa bini, el a desaroyá. E laman semper a keda e conexion di mundo y corazon di e Boneriano. I for di e tempu ei, laman a krusa manera un liña kòrá historia di Boneiru. Di tal manera ku asta nos por konsiderá laman siendo materia prima úniko di e produkto salu komo un di e faktornan mas importante ku a kondusí na e echo ku awendia Boneiru ta forma parti di Reino Hulandes i no a bai den historia komo un kolonia spañó. Echo ta ku Hulanda durante di di tres dékada di siglo diesshete desesperadamente tabata en buska di salu ku tabata di vital importansha pa su komersio di haring, ku na su turno tabata di índolo krusial pa su ekonomia na e momentunan ei. Konsekuentemente nos por konkluí ku e búskeda intensivo di salu aki tabata un di e mas importante motibunan ku a kondusí Hulanda na konkista di Boneiru riba spañónan. Pronto despues di 1700, West Indische Compagnie, ku te ku 1791 a implementá polítika kolonial hulandes riba nos islanan, lo a kuminsá ku importashon di katibu afrikano na Boneiru pa traha den salianan di salu i establesé nan na Rincon. Kurioso ta ku e salianan aki tabata situá na un di e puntanan mas sùit di Boneiru, konosí komo Salia Bou i Pediké. Konsekuentemente, e katibunan tabata pasa henter siman den i rondó di e salianan, kaminda nan tabata pasa nochi den ranchonan kasi primitivo. Mas o ménos mei-mei di siglo diesocho, West Indische Compagnie ta reemplasa e ranchonan aki pa un kantidat di hut minískulo, difísil pa komprondé kon dos persona adulto por a drumi den nan. Bida di e katibu den Saliña, kaminda durante dies ora pa dia nan tabata traha pia bou di un solo fuerte, tabata leu di bon pa no bisa miserabel. Reflekshon di solo riba e salu blanku tabata un martirio dañino pa su wowonan, miéntras ku salpeter kayente poko poko tabata kome su man i su pianan. Ku abolishon di esklabitut na 1863, produkshon di salu ta bai disminuendo poko poko te kaba na nada na fin di añanan kuarenta. Lagando atras e diferente pilarnan obelisk pintá respektivamente kòrá, blanku, blou i orañe, ku for di 1837 tabata funshoná komo punto di guia pa barkunan strañero ku tabata bin karga salu. Nan ta testigunan silensioso di un pasado ku hopi aktividat produktivo, pero tambe di pena di sernan ku bou di kondishonnan ku hopi biaha tabata krusa límite di lo humano. mester a konfrontá agresividat di naturalesa ku nada otro sino nan forsa físiko, kreando asina un base pa futuro generashonnan. Laga nos rekordá nan ku honor i rèspèt. For di momento di e abolishon di esklabitut na 1863 te ku komienso di añanan kuarenta, Boneiru no a konosé progreso. Mas bien lo kontrali tabata un echo. Na okashonnan, asta pobresa a tuma un forma ekstremo kaminda muchanan ya na edat di kuater i seis aña tabata keda inkorporá den un proseso di sobrebibensha intensivo. Ami ku mi ruman muhé mayor di mi, nos tabatin laga bisa kuatro aña. Nos tabata bai den mondi masha leu. Unda nos tabata bai yena taki, ta pari taki, ko ku yama taki ta hel. Nos yen'é na saku, nos a bini kas kuné. Aki na kas e taki ta ta hecha, nos a bash'é riba piedra laga e seka. Ora e taki seka, den temps berano mene ta ku kalo aki, nos a hereb'é. Kaske, nos a mul'é, nos a kushiné, nos a kome. Tra papa, nos a kome bai skol. Grado di partisipashon di mucha na e proseso laboral ta sali na kla pa medio di e siguiente echo. Pa no haya tempu pa hunga, ta nochi nos a hunga bala, luna kla. Aki mes nos a traha un tim di mucha e seidu, mucha e nortenan, nos a traha un tim, nos a hunga bala luna kla. Pasobra den dia bo no tin tempu pa hasi trabou ne. E situashon aki sinembargo a krea un generashon di mucha ekstremadamente disipliná i hòmber i muhénan baranka kapas na konfrontá i sobrebibí kualke kontratiempo pa kompliká ku e por ta. E generashonnan ku a konstruí e plataforma sólido riba kua e Boneiru di awendia ta ankrá. Ehèmpel bibu i atmirabel di e echo aki ta señora Eleonora Stanislaus Anthony, Tia Sani, ku rumbo pa su di 103 aniversario ta remarká lo siguiente. Mi un koi ku nuku ku mi por hasi, mi por sera trankero tuku. Tuko, tuko, tuko. Ta tuko mes mi por hasi. Mi por koba, mi por chapi. Mi por kape pa di maishi, mi por korte maishi. Mi por mula. Ora un trankera kibra, bo tin trankera kibra, ku ne tin gohera abou, anto bo mester saka e, ku ne gohera esne, bo mester saka e rama abou, anto bo a hinka un horketa aden, pone e rama ariba dje bai ariba. Ta koko mi a hasi. Entre e trabounan aki, ku Tia Sani Ku te e edat respetá di shen aña ainda tabata planta su kurá por hasi, tin tambe kimamentu di karbon. E pone seis pala abou, korta nan chikí chikí asina e ta pana ku sako sement, pone tera riba dje, kaba mi a pek'é. Ora mi a pek'é pa riba e huma sali pa abou. Ora e ta kla mi a batié, mi a haña saka un sako. Echo ta Ku den e lucha di sobrevivensia aki, mondi tabata di gran importansha pa e boneriano di e tempu ei. Un aktividat ku e tabata desplegá den e kuadro aki tabata pikimentu di watapana. Den e buskamentu di bida aki tabata metí tantu hende grandi komo mucha. Sierto ta ku siendo ku Boneiru, kontrali na su hermana islanan Aruba i Kòrsou, no a konosé e industria di petroli, e tabata altamente dependiente di loke e naturalesa ku tabata rondon'é tabata ofresé, loke a kondusí na un ekonomia di plantashi komandá pa e plantashinan Washington i Slagbaai den norweste dje isla. Resultado di esaki tabata ku dado momentu Slagbaai tabata parse un pueblecito riba su mes, kaminda tin bes famianan kompleto tabata bai biba henter siman, mas bien rancha henter siman. Pare ku bo yega bo bai traha, tur hende ta kue flambeu, oliba ku kosnan i nan ta traha na rancho. Anto nan ta traha un. un kama nan ta yam'é zambu. Zambu ta un kos di kuatu kuatu pida palu, kuatu horkete ku bo ta anto kòrta kadushi buta riba dje. Esei nan ta yama zambu. Anto bo kusinchi nan bo ta kue yebra kone bo bo mes a traha bo kusinchi kone. Mayoria di e ranchonan aki tabata wòrdu trahá dilanti di kuebanan ku tabata abundá na Slagbaai. Slagbaai tabata un empresa berdaderamente multiproduktivo. Pues, trabounan ku tabatin na e tera grandi aki tabata pa kuminsá, plantamenti kunuku, krio di bestia, sakamentu di mers i kimamenti karbon. Importante den serie aki tabata e trabou di kòrtamentu di sentebibu. Kòrtamentu di sentebibu nan pone un baki, anto nan kòrta e hala pone den dje dor e baki yena, e baba kore den un pes. Anto ora ku nan kaba kore nan bash'é bo bole kòrta bole yene. Sinembargo, aki a troba importancia grandi di laman pa e Boneriano ta manifesta su mes. No solamente debí na e presencia di un grupo di piscadó balente cu tabatin un cueva como vivienda, un saco di pita como cama y un piedra plat como cusinchi, pero mas aun Pasobra sin ningun duda, salu tabata e produkto di eksportashon mas prinsipal di e plantashe aki. E trabou ei pa chego ta mainta trempan, pa kua torna ei, tur hende lanta kaba, bo ta traha kofi, pa bebe ku kofi ku repa pa baha den saliña, pasobra bo tin ku traha parti mainta, pasobra e awa ta fresku no. Anto ora nan ta bai ku e salu. Anto laga bisa manera nos ta cuatro hende ki nos cada un a coge un pida tereno. So manera mi tin cu sigui cu mi carera di salu bay resto bay. Famia ta mesco, ma cu famia bin drenta un tiki vercord esun di mi, ya ora mi caba coge e sala ey mi por sigui bay na mi tin cu bay otro camina, pasobra mi boki trabou ta bira chikito, e ta cera. E salu aki tabata wòrdu transportá ku lancha for di e bakinan di salu te pariba di e kasnan na Boka di Slagbaai pa wòrdu mulá. Wèl, na Slagbaai nos tabata tin dos molina pariba di e kasnan di e pariba di kas di Jerry. Un e molina pegá ku e kura e kabritu ku tabata tin e tempu einan, tabata molina pa mula meinshi. Anto e otro molina ku ta tin mas na nort pegá ku e kanal ku kaminda ponchinan tabata bin mara, tabata molina nan tabata usa tambe pa mulament di salu i plus meinshi. Anto den e kas di molina grandi mes kamin ku pa sùit di e tienda di Jerry, nort di e tienda di Jerry, esei ta kas di molina grandi. Anto eiden nan tabata mula salu. Una bes mulá, E salu tabata wòrdu barká den barku, hasiendo uso di un waf ku tabata kamna drenta laman den boka di Slabay. Pa lanta nan brio, e trahadónan tabata kanta kantikanan di trabou ku nan a heredá di nan grandinan. Ta mas ku lógiko ku e ambiente sosial dinámiko i armonioso ku tabata eksistí na Slabay tabatin su resultado riba tereno kultural ekspresivo, espesialmente riba tereno di muzik i kanto. Pues, mayoria di e kantikanan folklóriko boneriano, A nase den parti nortwèst di Boneiru, ku ta den plantasha Slabay, Washington i tambe e sitionan partikular tabata Cuevi Galeria, na Bronswenkel, na Degalo, na Baltó. Esei tabata e sitionan kaminda nasementu di floklor di Boneiru a sali. Un di e kantikanan aki ta e konosido Buchiwan un Felipe. Ku inspirá pa Pos Bronswinkel, un fuente di awa abundante ku mas ku 1500 aña pasá ya a hunga un papel krusial den sobrevivensia di e promé bonerianonan, e indjannan Kaketio. Manera no por tabata por otro, laman tambe na diferente okashon a fungi komo fuente di inspirashon. Ehèmpel klásiko di esaki ta e kantika. Sòpi Buladó. Kasi tres kuart siglo despues, un generashon nobo di Boneiru ta duna honor, rèspèt i rekonosementu na kultura di su grandinan, presentando ku orguyo nan folklor na esnan ku ta bishitá su isla. Na e mesun momentu, apenas 500 meter di distansha, un piskadó i su kompañero ta tirando nan tarai buskando as, balaú chikí pa mayan nan subi laman. Miéntras e grupo folklóriko ta tuma despedida di su públiko ku un piesa ku ta karga un tono melankóliko inherente na tantu ekspreshonnan musikal folklóriko ku a nase den tempunan duru, e tambe ta retirá ku zonido silensioso di su remanan. Manera a bira kustumber e último añanan, promé kibrada di mainta lo kontr'é rumbo pa su rancho na Kosti Sùit. Atrobe lo e laga konfòrt di su kas atras i hui desekilibrio di bida moderno en buska di su alma pèrdí den eternidat di bientu i laman i inmensidat di naturalesa, guiá pa rekuerdonan di loke un tempu tabata. Pues, e ta e último di un generashon di boneriano, e ta e último mohikano, e ta loke Boneiru tabata, rèspèt, disiplina, forsa di boluntat, perseveransha, sentido di responsabilidat, kurashi, balor propio, honor, armonia i pas. Ora presensia di su kompañero sak'é fo'i kurso di su pensamentunan e ta disidí, No, awe no. Mayan lo ta un otro dia. Tal bes mayan sí nan lo por subi laman, si bienti kuaresma permití. Sin ningun señal di desolushon nan ta retirá. Piskamentu pa nan pues ya n ta un nesesidat material, mas bien unu mental, un kustumber tal bes ku den kurso di tempu a para bira un akto di adikshon positivo. I mientras paranan i laman alegre ta balia chinchirinchi, swing bai bin bek riba kabes di olanan rabioso ka skuma furia blanku, e ku su kompañero ta kuminsá ku nan seri di rutina diario kustumbrá, heredá di nan grandinan i grandi di nan grandinan. Boneriano, nos hòmber di lamá, na unda bo a keda, na unda bo a bai? Ku simplesa i humildat, pero ku honor, ba lanta nos, ba kria nos, ba duna nos bo bida. I awe, Boneriano, nos hòmber piskadó, Na unda lo bo ta? Ku solo tur mainta ba plama riba tera bo esfuerso di tur anochi, despues di a reta horizonte di a bringa ku lamá? Ke lamá ku den su seno a tuma hopi di nos yunan, ma tambe hopi di nos a tuma esnan di dje. Un grupo di chogogo bulando den formashon perfekto, paralelo na liña kosta, un ta pone isa kara. Na batí nan ala i sonido di nan grito i ta rekonosé nan presensha. Den tempestat i kalma bo ta sa di enfrent'é, kaminba tira bo tarai pa kria bo famia. Pero kamin ku pasonan di tempu tambe ba tira bo bida. P'esei boneriano nos hòmber di lamá, nos hòmber piskadó, awe mi ke bisa bo kon grandi abo ta. Ayer atardi ora solo a pèrdè bai te horizonte, a mira bo rema bai pa bini bèk òf pa n'bolbe nunka. Ku kaida di tardi, su wowonan, ainda skèrpi manera wowo di makuaka, atrobe ta kore liña di horizonte den lehania di pobou. Miéntras ku su pensamentunan ta hib'el e bèk den un pasado ku e ta rekordá ku un nostalgia kasi emoshonal. Tempu ku piskamentu tabata forma un parti supstansial di ekonomia di Boneiru. Tempu ku laman di Playa Pobou tabata un bista pintoresko, dorná pa un gran kantidat di boti piskadó, grandi, chikito, mediano, mientra ku kas di Machi Dodo i Pachi Toni Domakasé tabata sentro di refugio pa tur ku akudí, siendo Machi Dodo e alma bondadoso. Sí, tempu ku piskamentu tabata un profeshon respetá, kargá pa hòmbernan i laman di rasa ku konhuntamentu a krusa kada oséano di e planeta aki riba barkunan di tur nashon. I e por menta algun di nan unu pa unu. E Néstornan Mon Runchi i Mon Yanchi Todé, Jan Engelhard, Shon Jan Engelhard, Buchi Kraan, Fechuri Kraan, Lucien Chen Margarita i Enrique Ricky Reyes. E ta rekordá tambe ekséntriko Naro Engelhard, sintá tur atardi konti playa, hòmber di laman bèrsá, ku inspirá pa un bahada di solo kolorido den laman, a yega di bisa den un di su momentonan filosófiko. Dios a traha mundu i el a hasi lamá e rikesa di su kreashon, propiedat di un i tur. Lamá p'esei no tin doño. E ta di tur esnan ku kada bes atrobe mester mira kon nan logra sobrebibí peso di bida diario. Lamá ta di mi, di bo i tambe di dje, ruman. Mas ainda, e ta rekordá ku rèspèt dos persona, Martins Tinchi Soliano i Juanjo Alberto Papa Alfredo Domacassé, otro hòmber na e laman di rasa mayó, su maestronan ku for di chabalito a siñ'é konosé sonido di kada bientu, kada skual, kada ola ku ta rondoná su isla, te na Rocks i Isla Aves, i siñ'é dominá kada téknika di e profeshon di marinero. Meskos tambe el a rekordá nan ora ku pará den kabes di e golet boneriano Vieux, ku promé kibrada di meinta e diskubrí un mancha na horizonte leu su dilanti. Tabata silueta di seronan di e isla karibeño Cuba. E tabatin apenas 12 aña. I na e momento ei, sin realisá su mes, el a pasa pa forma parti di un periodo grandi e memorabel den historia di pueblo boneriano. Tempu ku un flota merkantil di barki bela boneriano, tripulá pa marineronan boneriano oudas, tabata dominá olanan di Mar Caribe. Dios bendiciona bo Boneiru mama tierno puro sin egoismo. Muher precioso caparimi dera mi lombrishi protege cu baranki piedra preto. Bo'i bentana pariba e kas. Bo ta muhé baranka antiano, ka spierta ku promé kanto di gai krioyo, gloria bo kurpa, mara bo kabes, shorota bo sintura di muhé balente ku fai pañi bela i tumba den kamin di tera rumbo pa kunuku di bo grandinan. Den skuridat di madrugá menguante, houru na man, chapi na skouru, semper sakando kurashi fo'i kanto di bo grandinan. Bo ta muhé baranka boneriano ku den tremprain mainta rosa mondi yatu tur rondon tranke i not, resistí ku firmesa higri solo den oranan i mèrdia, doblá den kunuki alwe i ku yegada di trai mèrdia tumba pali meinshi ku un solo slai machete riba ritmo di bo kanto kargá pa rospon di boka di bo komanan. Bo ta muhé baranka merikano ku na fin kosecha ranka kosèn belua fo'i kurason i kunuku i wapa bai ku brio na kabes i simadan fo'i port'i kunuku te plenchi gobièrnu. Sirbi gruponan i sanguan ka bin saludá bo dia di bo dia i desafiá chapara di shon pastó ka trata na kibra bo fiest'i barí, herensha sagrado di bo grandinan. Bo ta muhé baranka boneriano. Esaki ta un ekspreshon ku tabata konosí spesialmente ántes hopi na Boneiru. No solamente na Boneiru, sino tambe na Kòrsou, segun nos ta komprendé di hendenan ku nos ta kòmbersá kuné, hendenan di Kòrsou. Nan konosé e ekspreshon aki, hari manera kichin. Harimentu manera kichin ta un ta un harí sin sentido, un harí, laga mi bisa, djis pa hari. Pues, e ekspreshon aki nan no tabata us'é den un sentido asina positivo. Interesante lo ta pa sa kon e ekspreshon hari manera kichin a nase. Anke ku e ekspreshon ta konosí na Kòrsou segun tradishon, segun historia oral, ta na Boneiru E ekspreshon aki a nase. Ken tabata Kechin? Kechin tabata un hóben ku tabata biba den e bario Norte Saliña, un bario hopi konosí pa su tradishon indjan. Kechin tabata un hóben hopi inteligente, fo'i mucha kaba e tabata sobresalí, segun nan ta konta, riba otro muchanan den e bario. Ta un hóben ku tabatin hopi posibilidat pa futuro. Si Kechin tabata nasé den un famia ku medio finanserio, ku rekurso finansiero, no tin duda ku e lo por a haña posibilidatnan pa hiba estudio mas leu. Sin embargo, e tabata di un famia humilde, un famia pober, i esaki a pone ku despues ku el a terminá skol básiko, Kechin a bai nabegá. Ta loke tabata sosodé tambe ku mayoria Hóben di Boneiru e tempu ei, for di edat di diesdos, diestres aña, dieskuater aña, ora ku nan terminá skol básiko, nan tabata kue kaminda pa laman. Nan tabata nabegá na bordo di barkunan di bela di Boneiru mes. Boneiru tabata konosí komo un isla di nabegante, un isla ku su flota di barku, barkunan di entre otro firma Jozef Hartsons di Herrera Hermanos of Hermanos Herrera, kon ku bo bis'é, ta barkunan ku tabata ku tabata nabegá entre e islanan Aruba, Kòrsou, Boneiru, tambe ku kosta di Venezuela, den Karibe. En todo kaso, Kechin a haña empleo na bordo di un di e barkunan aki. E personanan ku bai nabegá e tempu ei tabata kuminsá ku loke nan tabata yama muchi kamber. Un muchi kamber su trabou tabata pa sirbi kapitan di e barku, sirbi tambe e otro tripulantenan, e matrosnan. E tabata hiba kuminda pa nan, e tabata laba tayó. Pues e tabata e rango mas abou riba un barku di bela di ántes. Despues e tabata promové bira yòngu òf yòn matros, despues matros, bootsman i, ku un tiki suerte, te asta kapitan di barku di bela. Ketchin a hasi promoshon rápido. El a yega komo muchikamber, e tabata asina bon den su trabou, djis el a bira yòn matros, matros i bira bootsman. Un kos hopi positivo, pero ku su otro personanan ku tabata nabegá na bordo di barku no tabata apresiá masha tantu, pasobra nan tabata haña ku e tabata promové muchu lihé. I un dia algun di e matrosnan na bordo di e barku kaminda Ketchin tabata nabegá a disidí ku nan ta bai buska un manera pa para karera di e hóben aki. Nan a konsultá un konosido hasidó di brua, un señora ku nan tabata yama Chipou, di e bario Antriol. Nan a konsult'é i puntra si e por a hasi algu pa frena e karera di Ketchin. Chipou a traha un bebida, el a produsí un líkido, ku segun el a splika hendenan ku a bin konsulta riba dje lo pone ku Ketchin su karera ta kaba einan. Pero Ketchin mester a bebe si e likido aki. E matrosnan tabatin masha problema pa a logra haña Ketchin asina leu pa bebe e likido. Pa di promé nan no por a bru'é den bebida sterki pasobra Ketchin aki no tabata bebe bebida Sterki e tabata un mucha hòmber ehemplar, un hòmber serio ku no tabata bebe manera mayoria bia tabata e kaso ku nabegantenan. Kon ku bai bini durante un biahe di Boneiru pa Martinique, kaminda nan tabata bebe mest, e matrosnan aki un sierto momentu sin konosementu di e kapitan a logra Dominá Ketchin a ten'é i a fors'é bebe e líkido. For e momento ei bo por a ripará ku Ketchin a haña problemanan síkiko. El a kuminsá ta hari, hari sin sentido. Ora ku el a yega bèk Boneiru despues di e biahe pa Martinique, su famianan tabata hopi preokupá pa loke a pasa Ku e hóben aki, un hóben ku tabatin un futuro asina briyante su dilanti i ku ta tin tur chèns pa un dia a bira kapitan òf skepu di un barku di bela, kisas despues di barkunan mas grandi di brik òf bapornan mes. Pero e bida di Kachin a bin kambia asina bèk den su bario di Norte Saliña, e tabata djis kana rònt, Subi palu, hari, manera un hende unda ku a pèrdè tur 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 balor di bida. Kachin un sierto momento tambe a kuminsá ta rancha hopi bou di un palu banda di Seri Montaña, banda Kibrei Montaña. Einan tin un roi ku nan tabata yama Roi di Juan. Kachin tabata bai hopi bia bou di un palu na Roi di Juan aki i pasa su dia. Te asta nan a kuminsá yama e roi aki tambe un sierto momento banda di e nòmber di Roi di Wan nan tabata yam'é Roi di Kachin. Esei ta e historia di Kachin. Resientemente durante di e programa literario Krusa Laman den kua outornan di Hulanda, Antia Hulandes, Aruba i otro paisnan kaminda Hulanda tabatin influensia ta partisipá, Izaline Calister a disidí pa komponé òf pa pone areglo musikal pa e storia di Kachin. El a presentá esaki tambe durante henter e gira den kuadro di Krusa Laman. Tambe na Boneiru, kaminda durante un aktividat ku ta tin na Kas di Arte el a kanta, manera mi a konta aki, el a kanta e storia di Kachin. Laga nos ban skuch'é. E ultimo cancion pa mi nochi a haci mi nota di un persona aki na Boneiru cu ta dedica hopi hopi tempo pa colecciona historianan bieu di Boneiru. Señor Boy Antoine cu ta sinta einan, gran conservador di cultura, historianan. di Boneiru tin. Via di señor Boy Antoine a sera konosí ku e historia di Kechin. Bosan ta bisa, Spaya di meneer Kechin! Bosan sa dikon? E historia di Kechin ta uno masha interesante. Mi no por konta e mesun bon ku Boy, pero mi ta e purba. Shon Kechin dikon boso ta riba e sisi? Shon Kechin mi ta kawe ta pasa kiko tin? Kada bes mi ke puntra bo mata konta bo mi tambe ke siña hari seka bo. Ai Kechin konta mi kiko bo sekreto ta. Ai Kechin maldita brua pero ami sa. Kada bia nan ta tenta bo i hasi bo kon. Nan no sa nan no tin tino di botón. Mi mamai ta bisa ku ta hende ke bota. Mi no ta pensa asina Kechin sa. Mi ta spera yega algun dia ku mi mes por hari asina hari mesun pa mi ta un bendishon Kechin bo ta kampion. Shon Kechin ta henter dia bo ta hari bai Shon Kechin Kechin ku non ku ta yora malai Kada bes mi ke puntra bo mas ta konta so Mi tambe tin siña hari serka bo. Ai Kechin hende adulto no ta comprende Ai Kechin cu alegria ta pesun cu te Cada bia nan ta tenta bo y haci bo bon Nan no sa nan no tin tino di bordon Tin papia den caya cu Kechin ta mabrua Ma hende. Damas y caballeros, ladies and gentlemen, dat is het enige wat ik drietalig. No, mi ta kier a prome cu nos culmina kier mi ta kier a presenta bos na mesa Pernell Saturnino riba percusion. Anto riba guitara prome cu mi bisa su nomber. Esaki tabata mi partner in crime, haciendo, trahando riba e proyecto di Winternachten, trahando riba e areglonan, e ta yuda mi cu areglonan di mi composicionnan, y ami a scribi texto riba su composicionnan. E cantica di Kechin ta un composicion di Ed Verhoef! Mi ta kere yama bosnan tur danki pa bin ku ta tin hopi pasenshi ku tur e kosnan ku ya nos no tur nos no por a yuda nan tur a bai un tiki malu pero nos nos a sali afó tò nos a yega final mi ta kontentu ku e hendenan ku a keda danki na bosnan tur hende ku ta tin awor abo ta rònt af ku tur e schrijversnan te ta mi trabou ami ta papia kanta un kos. Laga nos bai hari un tiki mas. No rabia ora kos bai malu, hari relax. Manekechi, manekechi. Tuma ta djamada i bawari manekechi. Tuma hari de bes en cuando. Nan ta mete dalo la la ya la ya la ya la ya. Nan ta mas kanta ku mi. La la ya la ya la ya. La ya la ya la ya La ya la ya la ya La la ya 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 Dushau La la ya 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 Hari hopi La la ya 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 La la ya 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 La la ya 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 La la ya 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 La la ya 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 la ya